Oke, selamat pagi. Hari ini kita mencoba kembali ya unit yang lama sudah nganggur. Kita akan berburu hari ini burung titikusan atau burung sawah ya. Selesai sekung lagi. Mantap jer, burung trinil dapat. Itu ya, satu ya burung trinil. Mantap. Ayo deh aku sini.
follower, kita akhiri videonya kali ini. Sampai di sini ya. Lumayan lah, ada dapat poin juga kan hari ini. Nah, ini adalah buah jambu. Mantap. Sampai ketemu lagi di lain kesempatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan ini akhir poinnya, jersa. Dadah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa lagi.